Tehno ja sõbrad, tere tulemast tagasi ja tere OOPUS! Täiesti uskumatu punt on kokku pandud. Mari, pärimusmuusik, meil on siin olemas ikkagi profisportlane endine, kes on Eestit olümpiamängudel esindanud ja professionaalne valgustuskunstnik. Tere veel kord! Tervist, tervist! Jaa, no Mari on ikka veel juhtmete küljes kinni ja kui ma siin tegelikult küsisin lava taga, et kus sellist kleiti ka saab, siis mulle öeldi, et Sassiga peab hästi läbi saama, oli see lause. Jep. Aleksander, see on sinu teene, et Mari niimoodi kenasti särab, jah? Jah. Väga huvitav situatsioon. Valguskunstnik on tavaliselt seal kõige tagumisemas otsas. Teda ei ole näha tavaliselt. Teda ei ole, ta on veel seal rahva taga. Ja nüüd sina oled sätitatud mõnusasti ikkagi muusikapundiga kokku lavale. No kui ebamugav esimestel kordadel oli seda tööd lavalt teha? No teistmoodi, ütleme siis nii, teistmoodi, jah. Aga nüüd juba on päris mõnus sättida, et tuled õigel ajal virguks, jah? Nojah, et lihtsalt tuleb nagu teada rohkem, mida sa teed. Võibolla need, kes on nagu kaugel, need saavad nagu rohkem improviseerida. Ja midagi, et see Sassi läheb, siis sind ei nähta. Ma arvan, et Sass tunneks ennast küll kindlamalt, kui ta laval ei oleks. Aga samas... No... Samas me ei olegi laval. No jah, samas me ei olegi tegelikult laval, sest kui me esineme, siis me oleme tantsupõrandal, keset tantsupõrandat. Nii te olete otsustanud, et te tahate rahva seas olla. Seda ma ei tea, et väga palju Eesti artistid teeks, et te olete lava, selle, rahva keskel ja kogu möll toimub teie ümber hoopis. Ja see on kaks varianti, et kas vaatad DJ maailmas, mis ongi nagu selline boiler room, või siis võtad hoopis Eesti pärimusmuusika, mis ei olegi kunagi lavadel olnud ju, et me nagu vaatame mõlemas suunas. Ja, pillimehed on ikka ju rahva sees olnud, mänginud oma pilli, kus rahvaga koos tantsinud ja seda sama me loome ka. Oma muusikaga. No kuulge, te olete Eestis tantsinud koos selle rahvaga, aga ka väga palju mujal maailmas käinud. Ja no üks nendest on ju USA kõige kuulsam või üks kuulsamad muusikafestivale Burning Man, kus te olete ka käinud.
No kes seal ei tahaks esineda esiteks, aga teie olete seal olnud. Kuidas teid siis seal sellise koostusega vastu võeti ja kui kerge sinna üldse saada oli? No võtaks kohe hästi kiirelt selle kokku. Marja on vana pörner, juba neli korda on käinud. Tema ütles, et Johannes, sa pead seda nägema. No, siis ma ütlesin, et okei, teeme, mis me teeme, ma pean seda nägema, läksime sinna. Ja tegemist ei ole nagu selline, et kutsud, vaid see on paras teekond, et sinna jõuda loomulikult. Mm-hmm. Ja siis me mõtlesime, et kui me läheme, et mis on parim, mida me oskame kaasa võtta enda instrumendid. See oligi peamine lennuki pagas, olid instrumendid, kaablid, süntesaatorid. Ja siis esinesime seal keset kõrbe ühel ööl väikses telgis. Mul oli kaasas näiteks 15 visiitkaarti, mis pärast rebiti käest ära. Natuke vähe ei saanud või? Ja sellele sündis see, et tegelikult kutsuti Saksamaale meid pärast paar kuud hiljem. Mis oli täiesti absurd, et, no, et sa lähed lihtsalt kõrbesse. Tegelikult eesmärk ei olnud esineda, vaid kogeda kogu seda kunsti ja, jagada siis seda, mis, milles meie nagu head oleme. Oota, kas ma panin siis täppi, torupilli tekno on õige sõna, jah? Ja. Selle loo puhul küll kindlasti, jah. Ma mõtlen seda, et see on ühe korraga nagu geniaalne ja kõige jaburam asi, mida muusikas teha. Kuidas, kust te tulete selle peale, et panete torupilli tekno, siis kostüümi See on ikkagi, no selle peale annab tulla. No siis, kui ma pärimus muusikat õppisin ja hästi palju analüüsisin neid vanu pärimuslugusid, siis mulle tundus, et klubi muusikal ja pärimus muusikal on hästi palju sarnaseid jooni. Sellised väikesed meloodia motiivid, mida korratakse, varieeritakse. Oluline on, et see oleks tantsitav ja siis mulle tundus loogiline, et aga noh, miks mitte neid asju kokku panna ja siis õnneks oli Johannes ka seda meelt, kellega me hakkasime katsetama. Ja üsna alguses oli meil ka kindel plaan, et muss ja valgusvisuaalid peavad koos olema, sest lihtsalt saasad niivõrd palju ägedama elamuse ja, pakkuda. 2017, kui me alustasime või võib-olla isegi aasta alguses, ja. Siis me kujutsime ette seda, mida me täna teeme ja noh, läks aega paar aastat. Aga konkreetne visuaal, mis teie peas oli. Aleksander, ma sinu töömaal tahaks kohe küsida, et kas see kleidiga saab nagu kõike teha, nagu panna ta igat pidi, et ma nägin mingi leegimotiivi, et saad sa mingit nuppu vajutada, kas me saame selle kleidi kuidagi need uuesti särama panna? See on ainult kleid, poistel on ka ju kuidagi mingi rapsisüsteem. Vesti, jah. Põleb väga edevalt. Ja täitsa uskumata. Kuulge, ma olen kuulnud sellist kõlakat, et kui inimene suudab teha või suudab torupilist välja pigistada ühe heli, üks ta puha, mis see on, saaks teie nii-öelda kollektiivi juba kaasa jämmida või kui seda võib jämmimiseks nimetada. Ja juhuslikult... Aga sa nägi, mis ja, praegu toimub. Mari läks silmad ikka nii pahvili praegu, et no olla isme. Ja mina arvan, et täiega. Et ja, ma lihtsalt... Ma nägin teil nurgadaga varupilli ja et ma palusin selle valmis panna, väärge pahandega, aga lihtsalt, et kas on mingi variant. Et ja nii ongi, jah. Nii et ma tuleks, prooviks ka mingi heli kätte saada, sest et pole nagu au olnud torupilli, nii, mis nii. Me tahad teha tahanud ka. Nii. Aga niimoodi käid torupilli hoiak, jah. Sellepärast nad käivad seal Viljandi kultuuriakadeemias ja nad ikka õpivad aastaid proovid, aga no okei. Okay. Ilma naljata, see sama Põhjala lahing on Mars, hästi lihtne A ja B. Ma arvan, et sa suudad kohe hoolt selle ära õppida. Kuidas A ja B? A osa ja B osa, kaks hästi lühikest osa ja nüüd Mari näitab ette. Jaa, aga ma tahtsin öelda, et ma tahaksid heli kätte saada, lihtsalt ma ei taha mängima hakata, ma ei oska. Et kui sa mind õpetad, mis ma tegema pean? Kõige olulisem on saada see kolmas kops nüüd täis. Joo. Siit ikka puhud ju just, suraka sisse. Aga ma arvan, et kõige mõistlikum esimese asjana oleks sul see, et sa paned need nii-öelda sõrmed paika sõrmilise peale. Nii, vaatad, sul pöidlad kataksid auke ilusti. Nii. Ja võib-olla kõige alumisi ära paneg, sest need on natuke raskemad puhuda. Jäta näiteks nimetis sõrm paremalt käelt peale. Nii. Jah, täpselt. Nii. Nüüd on vaja sul seda toru suusada. Jah. Ma olen näinud seda. Juba äkki... ma olen seda... Ja võid tublisti. Ma olen näinud seda tublisti kõike puhumas, aga kunagi ei tea, kui raske see on. Ja võid julgelt hammastega võtta ümber kinni. Ja nüüd hakka ka puhuma. Julgelt puhu. Nagu madratsit puhuks täis, kui ma hakkab. Ja vajuta käega peale nüüd. Vau! See teeb keel, see pidi ju maru raske olema. Siin on nagu noor Mozart ise. Joo! No tehke siis kohe üks toit. Mozart. Võta see sama alumine noot uuesti nüüd. Mul on tunne, et sul on liiga kerge puhuda. Äkki teeme burdoonid ka lahti.
Joo, purdoon peaks alati lahti olema. Miks te purdooni lahti kohe ei tea? Ei, tee need alusti. Aga miks ta niimoodi, ma puhun ja vahepeal viskab natuke nagu kukke viskab vahepeal natuke hääle heli. Sul on vaja ühtlas survet kogu aeg. Kas sa puhud või surud? Puhud või surud? Jah, või siis vahepeal puhud ja surud sama aegselt. Päris hea. Kõik nad ütlevad, et see on päris hea. Jaa, jaa, väga hea. Kas sa oled harjutanud? Väga lahe. Kas sa minestad? Ma püüan. Palun ammi. Oot, ma ei saa praegu üldse aru, sa oled väga tubli, Robert. Mari, kas see ei ole nii, et öeldakse, et see, kes ei oska, see ei saa alguses mingit heli kätte. Ma olin selleks täitsa valmis praegu. Ei, selles see täiesti oleneb inimesest ja nagu näha, siin on tegu väga andeka inimesena, kes vajab kindlasti edasi õpetamist, et minu käest võib õpetust veel saada. Mina käin Burnil Manind läbi ja hakkan esinema ühes väikses telgis juhuslikult. Aga tegelikult on niimoodi, et see pill ju on ju sadu ja tuhanded aastat vanu. Kas on veel mingi nüants, milles seda kasutanud ei ole? Ma mõtlen see muidugi pärimusmuusika, nüüd olen pandud techno sisse. Kuhu ta veel sobiks siis? No pulmad enne loomulikult, peod, okei, techno nüüd siis. No klubi muusikas tegelikult on ju varem ka kasutatud, aga see on pigem olnud kas siis... Aga mis on suurim vahe näiteks Eesti või näiteks Sotima torupilli või siis nende mängu mõte puhul ka? Et seal on vist väga siuke marsilik see või? Ei, igasuguseid lugusid mängitakse, aga näiteks Soti torupillil purdoonid on üle õla. Ja siis see natuke ehituslike erinevus on ka, et Eesti torupill on selline malbehäälega, võrdlemisi malbehäälega. Leebeke. Leebeke, jah. Aga samas siiski neid kasutati ka lahingusse minekul. Piret, saada läbi, lähme lahingusse. Me võime, mulle tundub sinuga võib lahingusse minna vähemalt. Mina panen nüüd purdooni õlama. Vaenlased heituvad selle peale, kui nad kuulevad. Ma muhun oma pauna täis. Kuulake opuse muusikat ja muuseas teil tuleb ka ju varsti uus album välja. Ja loodetavasti läheb sellel sama hästi kui läks eelmisel, sest see oli nomineeritud Eesti muusikaauhindadel ja Etno Kulbilgi. Nii et soovime väga edu ja aitäh, et te täna tulite. Ja meil esinesite ja Roberti pilligi mängima pani. Ja nüüd koju ära. Head õhtud kõigile. Tuleb. Istundi hiljem.